Bore da pawb. Bore da, mae'n lyflu bod gyda chi. Diolch yn fawr iawn am y wahoddiad i ddod ato chi y bore yma. Tro gen fi fod gyda chi, so mae'n exciting iawn. So, dyma ni. Ti'n gweithio? Mae'n ar mute. O, mae ar mute. Da ni eisiau clywed. Dyma ni, perffaith. Dyma ni, gwych. Gobeithio ddim ar mute y tro hyn. Perffaith. Wel, sgwn i beth mae'r gair lockdown yn golygu i ni nawr. Efallai mae'n swnio fel gair eitha anghyfarwydd ar ôl i ni bod allan o ryw fath o lockdown am cwpl o flynyddoedd. Ac un o'r sgoffion i fi o lockdown oedd gweld pawb yn cael hobbies newydd neu trio pethau newydd i cadw ni gyd yn fynd, i boostio moral ni. Yn gweld rai pobl yn dechrau pobi, enghraifft, a'r besalu poblogaidd bara banana oedd pawb neu coginio am y tro gyntaf oherwydd oedd gynnon ni amser i gwneud, garddio, dysgu offerynnau hyd yn oed i enwi ond am ychydig. Ac I wish oedd gen i stori bore yma i chi o sut nes i rhywbeth rili da gyda amser fi o dysgu sgil newydd neu rhywbeth fel hynna, ond does gen i ddim. Achos dros y lockdown, un o'r pethau oedd yn helpu fi cario ymlaen oedd Disney Plus. Mae rhaid i fi cyfadda, daeth allan jyst yr amser cywir i ni gyd. Ac un o'r pethau nes i dros y lockdown oedd goelio lot o ffilms Disney. Ac un o'r cyflwyniadau mwyaf dros y cyfnod i fi oedd i goelio pob un o'r ffilms Marvel am y tro gyntaf, pob 20 rhywbeth neu beth bynnag ohono nhw. Does dim regret am hynna, mae rhaid dweud. Ond dwi'n berson sydd wrth fy modd gyda action films fel yna, a mae siŵr bod fi ddim ar ben fy hun. Mae yna rhywbeth am action films a'r stori sydd yn tynnu chi mewn i'r plot. Fel arfer, mae yna rhyw plot lle mae yna dyn drwg sydd yn bygwth dynistrio pethau fel dyn ni'n eu hadnabod nhw. A mae pethau wedyn ddim yn edrych yn dda o gwbl. Ond wedyn, dyn ni'n cael y tamiad bach o obaith oherwydd mae yna rhyw dyn neu dynion da sydd yn cael ei hanfon gyda chynhedaeth ar rhai awdurdod uwch i allu troi y sefyllfa'r dywyll yma rhy ben ei weithred. A maen nhw'n mynd, efallai mae pethau ddim yn edrych yn gret o gwbl, mae'n edrych yn anobeithiol. Ond, yn y diwedd, maen nhw'n llwyddo. Maen nhw'n llwyddo i gondemnio'r pobl drwg yma, ac yn y diwedd mae pobl da yn dod allan wedi ennill, wedi rhoi popeth nôl i'w lle. Efallai bydd pethau o hyd y ffordd i wneud y bach fwy anodd, ond fel arfer, dyna di'r math storyline sydd yn rhan o'r ffilms yma. Ac am pa bynnag reswm, dyn ni'n hoffi ffilms fel hyn. A dyna pham, yn ôl bach o research, oedd y James Bond ffilm diwetha, dwi'n meddwl No Time to Die efe, di wneud 774 miliwn byd eang, ti fi yn swnio fel gorfod arian, ond dyna ni. Ond heddiw, dwi eisiau ni gyda'n gilydd droi at gynhadaeth arall. Dyn ni'n mynd i troi at y cynhadaeth yr awdurdod uchaf, Duw. A dyn ni'n mynd i ofyn y cwestiwn gyda'n gilydd, cynhadaeth Duw, mission impossible? So mae'r gair cynhadaeth yn gallu gwneud i ni meddwl am sawl peth gwahanol dydy. Efallai mae'ch meddyliau chi yn troi at ffilm action ni wedi sôn yn barod.
efallai mae'n mynd at pobl sydd yn mynd at wledydd trydydd byd fel Affrica, efallai at bobl benodol fel Robert Jermaine Thomas o Gymru a William Carey a sefydlodd BMS sydd yn gynhadon enwog iawn. Os ydych chi'n gwneud Google search bach ar gyfer y gair ei hun, ar gyfer y gair cynhadaeth mission, byddwch chi'n ffindio spectrwm mawr o bethau gwahanol. Os ydych chi'n edrych ar yr ystyr cyffredin yn gyntaf, byddai'r gair cynhadaeth yn golygu swyddogol bwysig y rhoddir i berson neu grŵp o bobl ei gwneud, yn enwedig pan gant ei hanfon i wlad arall. So, o rhywbeth fel roedd yn amser i lawnsio cynhadaeth achub. I was on a mission i fod y berson gyntaf i gael coffi ar ôl y gwasanaeth bore Sul. Ond mae siŵr bod ystyr arall sy'n fwy cyfarwydd i ni gyd, sef yr ystyr dyn ni'n ffindio yn y Beibl. A phan ni'n meddwl am cynhadaeth trwy lens Beiblaidd, dyn ni'n troi at y Comisiwn Mawr yn Mathew 28, gyda'r geiriau enwog sydd yn dod ar ddiwedd yr Efengil. So mae'n dod reit ar diwedd yr Efengil. Ac erbyn y pwynt yma, roedd y disgyblion wedi bod yn dilyn Iesu, yn weld Iesu yn gwneud gwirthiau anhygoel, yn clywed ei ddysgeidiaeth, di gweld e'n marw a wedyn at gyfodi o'r meirw. Roedden nhw wedi dod i weld ac i profi a gweld eu hunan pwy yn union oedd Iesu a'r awdurdod oedd yn ei cario. Felly, ar ôl yr atgyfodiad, dyn ni'n mynd i pigo fyny y geiriau yma yn Mathew 28, adnod 16. A dwi'n meddwl bydden nhw ar y sgrin, sori. Beth bynnag. Perffaith, diolch yn fawr, diolch yn fawr. So, dyma ni yn dechrau adnod 16. Dyma'r 11 disgybl yn mynd i Galilea, i'r mynydd lle roedd Iesu wedi dweud wrthyn nhw am fynd. Pan welon nhw Iesu, dyma nhw'n ei addoli, ond roedd gan y rhai amheuon. Wedyn, dyma Iesu'n mynd at nhw ac yn dweud, dwi wedi cael awdurdod llwyr i reoli popeth yn y nefoedd ac ar y ddaear. Felly, ewch i wneud pobl o pob gwlad yn ysgyblion i mi, a'i bedyddio nhw fel arroedd a'i bod nhw wedi dod i berthynas a'r tad, a'r mab, a'r ysbryd glân. A dysgwch nhw i wneud popeth dwi wedi dweud wrthoch chi. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi bob amser nes bydd y diwedd y byd wedi dod. A bendith Duw ar y air i ni y bore yma. Felly, yn goleuni yr ystyr yma dyn ni'n gweld o cynhadaeth a'r Comisiwn Mawr, mae yna awdur Christopher H Wright sydd yn awgrymu, a eto fydd yn dod ar y sgrin. Dyma ydy cynhadaeth. Our committed participation as God's people at God's invitation and command in God's own mission within the history of God's world for the redemption of God's creation. Dyna mae'n awgrymu ydy cynhadaeth. Ac mae'n glir iawn yn y diffiniad sydd wedi cael ei roi yna. Nid yw'r cynhadaeth yma yn cynhadaeth ni, ond yn lle mae cynhadaeth Duw. Ni ydy'r offer yn cynhadaeth Duw. Ac yn y Comisiwn Mawr, dyn ni'n gweld Duw yn anfon y disgyblion allan, i symud ac i teithio allan yn llythrennol mwyn lledaenu'r newyddion da fel bod pobl yn gallu dod i'w phrofi ac adnabod. Ac ers hynny, Duw wedi bod yn galw ac yn anfon pobl i bob cornel o'r byd i wneud disgyblion ac i ddysgu iddyn nhw amdano fe. Yn ôl y rhan ewch, dyn ni wedi clywed yn y Comisiwn Mawr. Mae yna sawl eglwys yng Nghymru dros y blynyddoedd sydd wedi cael y bendith allu cefnogi pobl
i fynd allan i lefydd gwahanol i wneud gwaith cynhadol, ond hefyd wedi profi'r flip side o hynna, o wedi cael y fraint o dderbyn pobl i ddod ar cynhadaeth. Wedi symud o'r nôl alwad Duw i fynd yn llythrennol. Ac fel gwlad, dyn ni wedi profi'r bendithion o hynna yn wir. Ond dyw hyn ddim jyst yn golygu bod cynhadaeth Duw dim ond ar gyfer y rai dywysoed, y rhai i fynd allan. Dyn ni gyd gyda rhan i chwarae ynddo fe. Felly lot fawr ohonyn ni, mae'n meddwl yn lle ewch, arhoswch. Arhoswch lle ydyn ni, yn y cymunedau o'n gwmpas ni, yn y lle gwaith dyn ni ynddo. Gyda'n teulu, gyda'n ffrindiau, y pobl dyn ni'n gweld day in, day out. Y pobl sy'n gweithio yn y gwasanaeth iechyd, athrawon, gweithwyr manwerthu a lletygarwch, magu plant, gofalu am teulu, pawb gyda rhan i yn cynhadaeth Duw. Dyn ni gyd wedi cael ein galw a leoli yn llefydd penodol gan Dduw, yn fwriadol ganddo ar gyfer ei gynhadaeth. A dyn ni'n gweld hyn fel rhan o gynhadaeth Duw, a does na ddim amheuaeth am hyn. Mae yna stori am Gristion, ac oedd y Cristion yma yn ddyn busnes llwyddiannus iawn, yn berchenog o busnes mawr iawn. A daeth i'w ymddeoliad. A gyda'r holl amser oedd ar ei ddwylo nawr, penderfynodd gwasanaethu Duw trwy wneud gwaith cynhadol. A pan glywodd y gweinidog hyn, roedd yn gyffrous iawn amdano fe. Ac cyn y gwasanaeth un bore Sul, y siarad gyda'r dyn yma amdano fe, nath o ddweud, byddwn ni'n caru cael ti i ddod i rhannu am y gynhadaeth ti am wneud yn y gwasanaeth, a wedyn dyn ni'n gallu gweddio dros y ti. Nath y dyn yma oedi am ychydig cyn ateb, ond wedyn nath o ateb fel hyn. Pam nawr ydych chi'n gweddio dros i? Pam nawr ydych chi eisiau gweddio dros fy ran i cynhadaeth Duw? Ble oeddech chi'n gweddio pan o'n i'n gweithio ac yn cynhadu yn fy ngwaith i'r pobl oedd yn gwmpas i ar y byd? Dim jyst ar ôl ymddeol oedd yn dechrau ar waith cynhadol yn gwaith Duw. Ac mae yna llawer o wirionedd yn beth mae'r dyn yn dweud yn y stori yma, does. Dyn ni gyd yn cael rôl yn gynhadaeth Duw. Bydd yn wahanol i bob un ohono ni, ond dyn ni ddim i fod i cymparu ein hunan gydag eraill. Yn yr ystafell yma bore yma, bydd pob un ohono ni gyda rôl gwahanol i chwarae, ond mae hynna yn iawn. Oherwydd mae Duw wedi rhoi ni mewn llefydd penodol, lle mae fe eisiau ni fod ar gyfer ei gynhadaeth fe, i ddefnyddio pob un ohono ni. Ond ni wedi sôn lot am cynhadaeth Duw, ond beth ydy cynhadaeth Duw? Mae'n siŵr bod chi'n meddwl. So, mae yna lot o gweddau gwahanol i gynhadaeth Duw, a paid â poeni byddai ddim yn mynd trwyddyn nhw gyd bore yma. Dwi jyst am i ni ganolbwyntio ar un penodol. Oherwydd rhan mawr o gynhadaeth Duw ydy hyn. Iddo fe cael ei adnabod a'i anrhydeddu. So dwi yn gweithio gyda Capel Caersalem fyny yn Gaernarfon, a rhan o motto ni fel eglwys ac yn esbonio pwy ydyn ni a be dyn ni'n credu ydy adnabod Iesu a'i cyflwyno i eraill. Ac o'r Hen Testament i'r Testament Newydd, dyna be sydd wedi bod ar ddau cynhadaeth Duw, ac ymlaen i heddi, mae dal ddim wedi newid. Mae Duw yn hiraethu i gael ei adnabod ymhlith ei pobl yn y byd. Mae'r Beibl ei hun yn ganlyniad o gynhadaeth Duw, o'r creu i ddatguddiad,
Mae Duw trwy beth mae'n dweud a beth mae'n ei wneud yn dangos wrth y rhai gyda llygaid i weld pwy yw e. Ein creuwr, ein tad nefol, y byw Duw, yr enw uchaf un. Mae'n dweud yn Habacwc 2 adnod 14 hyn. Fel mae'r môr yn llawn dop o ddŵr, bydd pawb drwy'r byd i gyd yn gwybod mor wych ydy'r arglwydd. Dwi yn cofio dechrau ysgol uwchradd, a gan ei chwaer, fel ydych chi wedi cyfarfod bore yma, Rebecca, sy'n 2 blynedd yn hŷn fi. A gyda cyfenw fel Smethurst, sy'n anghyfarwydd yng Nghymru, mae'r dotiau yn cael eu huno yn eitha sydyn o ran pwy oedden ni. Roedd ffom tiwtor fi yn athrawes hanes i Rebecca, ac oedd lot o athrawon fi yn athrawon i Rebecca hefyd. Felly o'r dechrau, o'n i'n cael fy nabod fel chwaer Rebecca, sy'n lyflu, dwi'n caru bod yn chwaer Rebecca, ond dwi'n cofio bod yn eitha annoyed am y peth, oherwydd wedyn oedd yna rhagdybiaethau a disgwyliadau arna i wedyn, oherwydd roedd pobl yn meddwl amdana i trwy beth oedden nhw'n gwybod am Rebecca. Ac o'n i jyst eisiau cael fy nabod fel fi, fel Hannah. Ac i ddweud y gwir, doedd o ddim wedi cymryd yn hir. Ond hefyd, dwi'n merch gweinidog. Ac eto, dwi ddim yn dweud unrhyw beth yn bod am fod yn merch gweinidog, ond oedd lot o pobl yn nabod fy nhad. So pan chi'n cyflwyno eich hun iddyn nhw, maen nhw'n dweud, ti'n merch Paul. Troi'r amser. Ac yr un peth gyda ysgol. O'n i jyst eisiau cael fy nabod fel fi, fel Hannah. Dim i boi oedden ni'n perthyn i. Dwi'n person ben fy hun wedi creu yn unigol ac yn unigryw. A mae'n siŵr bod gennych chi hefyd enghreifftiau o hyn yn ddigwydd i chi a gallu uniaethu rhywfaint gyda fi. Ond, dyna ydy Duw, eisiau hiraethu gael ei adnabod am pwy yw e. Dim pwy mae media a'r byd yn ei portreadu i fod, neu pwy mae cymdeithas heddiw yn dweud yw e. Ond yn lle beth mae natur a chymeriad Duw yn ei ddweud ac yn dangos i ni. O'r dechrau cyntaf, dyn ni'n gweld Duw yn creu'r byd. Allan o'i gariad a'r eisiau i gael ei adnabod, creuodd pobl ar lun a delw ei hun, i fod mewn perthynas gyda fe, i'w adnabod fel Duw, yr unig Duw. Ymlaen i'r Exodus, a dyn ni'n gweld Duw pwerus yn ymladd dros ei bobl, dros gyfiawnder, anghyfiawnder, yn dangos bod di'r unig un sydd yn teyrnasu. Dim duwia a brenhinoedd y byd. Bod ddim jyst yn ymladd ar ochr y gryf, ond mae ar ochr y gwan hefyd. Ymlaen stori Joseph, ac yn dangos gweith a sefyllfa roedd Joseph ynddo, roedd Duw yn sofran, a'i cynllunio fe oedd yn fwy. Nid yw'r testament newydd a dyn ni'n gweld y troboeth. Duw yn dod yn gwneud ymhlith ei bobl trwy ei fab Iesu Grist, yn dangos cymaint mae'n ein caru ni. I'r pwynt anfonodd ei unig fab i'r byd, i wedyn fynd i'r groes, i farw dros pob un ohono ni, fel bod ni'n gallu dod i nabod Duw. Heb gwylydd, heb euogrwydd, heb bechod, oherwydd creuodd ffordd i ni fod yn iawn gyda fe. Dyna gymaint mae Duw yn cael ei adnabod. A'r peth arbennig am Dduw yn gwneud ei hun yn hysbys ydy'r ffaith bod Duw yn dewis defnyddio ni fel ei offeryna. Just fel nath o ddefnyddio Moses yn yr Exodus i fod yn llefarydd ar ran Duw, a Joseph troi ei sefyllfa anodd iawn i ddod o doeth
am y ddeiant. Mae Duw eisiau i ni fod yn rhan o'i genhedlaeth. Mae Eseia 43 yn dweud, chi yn hystion i, medda'r arglwydd, a'r gwas dwi wedi ddewis i wybod ac i gadarnhau eich bod chi'n deall mai fi ydy e. Doedd dim Duw o'n ni, a fydd yna dim un ar fy ôl. Dydy Duw ddim ein hangen ni, ond mae'n ein dewis ni. Pobl, fel dyn ni wedi clywed pobl sy'n wan, pobl sydd yn methu, pobl sydd yn mesio fyny, a bydd yn parhau i mesio i fyny. Ond mae'n dewis defnyddio ni, fel ei dystion i'r byd o gwmpas heddiw, gyda'r fraint o bointio bobl ymlaen i'r Duw byw. Felly fynd yn ôl at y cwestiwn nathon ni holi ar y dechrau. Cenhadaeth Duw, mission impossible? Ydy, mae'n gallu teimlo yn amosib. Mae'n gallu bod yn anodd. Mae'n gallu bod yn messy. Mae'n gallu brifo weithiau. Dyn ni'n gallu gwynebu gyrsefyll, cael ein gwrthod gan rhai. Mynd i fod yn anghyfforddus, camu allan o'n comfort zones. So ar ardegau, mae yn gallu edrych ei fod yn amhosib. Ond, fel y tamiad o obaith sydd yn dod yng nghanol bob ffilm action, dyn ni'n clywed y geiriau yma yn Luc 1. Does dim byd sy'n amhosib i Dduw a'i wneud. Jyst edrych ar y bobl Israel yn yr Aifft, o dan ddeyrnasiad Pharo. Joseph lawr y Pydew. Ac yr hyn sydd yn troi'r posib, yr anhosib yn bosib. Mae Duw ddim yn ein gadael ar ben ei hun. Cofiwch beth mae'n dweud yn y geirio o'r comisiwn mawr. Gallwch chi fod yn siŵr y byddai gyda chi pob amser, nes bydd diwedd y byd wedi dod. Mae gynnon ni y Duw byw, y Duw sydd yn teyrnasu gyda ni pob cam o'r ffordd. Dim jyst weithiau, ond pob amser. Troi ei ysbryd glân, dyn ni'n gallu cael ein llenwi gan Dduw, gyda nerth, doethineb, gyda gwefr i wneud y gwaith yma. Mae'n harfogi ni yn llai gyda beth sydd angen arno ni. Ond mae yna chydig bach mwy hyd yn oed. Dyn ni wedi ein galw ddim jyst wneud y gwaith yma ar ben ein hunan, ond ni wedi cael ein galw i fod yn rhan o gymuned gyda'n gilydd, lle dyn ni'n gallu annog ein gilydd, rhannu beichiau gyda'n gilydd, codi calon ein gilydd, i gymryd rhan ein genhadaeth Duw gyda'n gilydd. Dyna beth ydy'r eglwys. Mae awdur David Bosch yn dweud y geiriau yma. The whole of life for those who follow Jesus is a participation of God's mission. Mission makes the church. The whole of life for those who would follow Jesus is a participation of God's mission. Mission makes the church. Felly mae'n offer i gyd yna i ni ei ddefnyddio, os dyn ni am dderbyn a bod yn ifydd iddo. I goelio haf, moyn y cwpl o flynyddoedd yn ôl erbyn hyn, aethon ni i'r Swistir fel teulu ar gyfer y priodas teulu. Ac roedd hyn y tro gyntaf i fi fod yn y Swistir. Ac mae'n lle prydfer dros ben. Wel werth yr ymweliad. Aethon ni yng nghanol yr haf, dwi'n meddwl, jyst dechrau mis beth oedd e. Man yn edrych fel rhywbeth sydd allan o ffilm Disney. Jyst yn aros i Julie Walters dechrau canu dros ei ceia. Oedd e'n gorgeous. Mae yna lot o fynyddoedd does yn y Swistir, yr Alps. Ac mae yna un o'r enw y Shilthorn. So mae'r Shilthorn
eitha enwog, oherwydd mae wedi bod mewn un o'r ffilms James Bond, on Her Majesty's Service, dwi'n meddwl, os dwi'n iawn. Y reswm pan mae'n eitha enwog, dim jyst oherwydd bod e wedi bod mewn ffilm James Bond, ond ar y copa o'r mynydd mae yna tŷ boeti. Ond dim jyst tŷ boeti regular ydy hyn, ond mae'r tŷ boeti yma yn siap cylch. A beth sy'n digwydd ydy, mae'n troi yn araf iawn, ond mae'n troi. Fel bod chi'n gallu gweld pob 360 degrees o'r golygfa anhygoel sydd o gwmpas. Mae'n anhygoel. A dwi ddim yn mynd mor gyflym fel bod chi ddim yn gallu bita eich boed chi, so oedd hwnna'n dda. So, mae'r shilt hwn yn sefyll 9,744 troed i fyny. Uchel iawn, dwi ddim yn deall hynna, ond uchel iawn. Ac ydych chi yn gallu, mae'n siŵr, cerdded i fyny, y ffordd saffach, mae'n siŵr, ond yn wedig I fi, ydy fynd I fyny mewn cable car. So, ar gwaelod, dwi'n meddwl mae yna cwpl o lluniau, hen iawn di'r lluniau, oedd hyn gyda fel digital camera flynyddoedd yn ôl, so dyna pam y quality allan ddim cweit mor dda. So chi'n dechrau ar gwaelod a chi'n dechrau mewn tymhera fel high 20s. A wedyn, dych chi'n mynd I fyny, ac wrth chi'n mynd I fyny, dych chi'n gweld y gwyrdd o gwmpas chi yn troi yn frown, a wedyn dych chi'n dechrau gweld y patches o eira I fyny ar y top. A mae'n taith lyflu, just, os ydych chi'n hoffi heights, mae'n taith lyflu just I weld gyd o'r golygfa o gwmpas. So athyn ni fyny un diwrnod fel teulu, a dwi'n cofio bod yn y cable car yma, ac oedd ni bron wedi cyrraedd y top. Pryd welon ni rhywbeth o dan y cable car. Doedd I ddim cweit yn siŵr beth oedd e, ond ar close inspection, cawson ni y sioc I weld o sgwennu yn yr eira. Ond dim jyst sgwennu cyffredin oedd e, ond Iesu. Oedd rhywun wedi mynd yng nghanol y mynyddoedd, yng nghanol y gyd o rhoestra yn y ffordd, oedd yn eitha rocky fel ydych chi'n gweld, ac eitha steep. Ond oedd rhywun wedi mynd ati I wneud enw Iesu yn hysbys. Ac o'n i'n meddwl oedd hyn jyst yn darlun amazing I ni bore yma. Achos dyna beth, dyna ydy cynhadaeth Duw. Defnyddio beth mae Duw wedi haenfogi ni gyda. I allu wynebu'r mynyddoedd yn y ffordd ti'n teimlo weithiau. Dod dros y tir cyfnewid a chymryd rhan yn y wefr o wneud Duw yn hysbys a gweld pobl yn dod i'w adnabod a'i ddatgan fel gwaredwr a ior. A dyna oedd Christopher Wright yn golygu pan oedd yn sôn ar y dechrau, a committed participation as God's people at God's invitation and command in God's mission within the history of God's world for the redemption of creation. Felly heddiw, beth amdano ni? Efallai mae'r rai ohono ni sydd yn gwrando bore yma a ddim yn nabod y Duw o boi dyn ni'n sôn am, let alone bod yn rhan o'i gynhadaeth. Y newyddion da ydy'r ffaith bod Duw yn aros gan ei hun I ni bore. Aros I wneud ei hun yn hysbys, I chi gael dod i'w nabod a phrofi. I rai ohono ni sydd yn nabod Duw sydd wedi bod mewn perthynas ac wedi profi pwy yw e. Efallai oedd na adeg lle oedd ni wir gyda'r gwefr o fod yn rhan o gynhadaeth Duw, a wir yn chwarae ein rhan ni. Ond erbyn hyn, dyn ni wedi profi blinder, dyn ni wedi profi rhoestra yn y ffordd. Dewch ni gofio bore yma bod Duw gyda ni bob amser, bod dim byd yn amhosib troeddo fe. Efallai, mae yna rai ohoni sydd newydd dechrau ar y taith, wedi llenwi gyda'r ysbryd ac yn barod I fynd amdani. Mae Duw
yn gallu gweithio yno ni lle bynnag dyn ni'n sefyll, os ni'n ei dderbyn. Fel bod y cwestiwn nath ni gofyn ar y dechrau, cynhadaeth Duw, Mission Impossible, yn droi mewn i ddatganiad. Cynhadaeth Duw, Mission Possible. Felly dewch ni jyst cymryd bach o amser mewn ymateb i beth ni wedi clywed y beth mae Duw wedi bod yn dweud wrthyn ni bore yma. Dewch ni cymryd bach o amser mewn gweddi. Dewch ni cymryd bach o amser jyst i ni yn hun yn dawel i ymateb i Dduw. O Dduw, diolch bod ni'n gallu dod mewn i dy bresenoldeb. A Duw, dyn ni'n dod ata ti ydy am yr amseroedd lle dyn ni ddim wedi bod yn chwarae un rhan. Duw, dyn ni'n disgwyl i weld ti'n datgelu dy hun i ni eto. Am y tro gyntaf, neu unwaith eto ar gloedd. Dagor ein colonna i ti arglwydd, i ti defnyddio ni. Dyn ni mor diolchgar am pwy o'i ti. Ti di'r Duw byw, y Duw sydd yn sofran dros oll. Ti di'r un sydd yn teyrnasu, yr un sydd yn ein caru ni cymaint nes i roed y unig fab i farw drosto ni. A ti eisiau ni i dod i dynabod di. A wedyn i ni cael chwarae ein rhan ni yn dy gynhadaeth di. I wneud ti yn hysbys o sydd o'n gwmpas ni. Diolch bod ti'n dewis defnyddio ni, Duw. Ti ddim angen ni, ond ti'n dewis i ddefnyddio pob un ohono ni. Ti'n defnyddio ni, ti'n arfogi ni trwy dy ysbryd glân. A dyn ni'n diolch ti amdano fe arglwydd. Helpa ni gallu chwarae ein rhan ni yn dy waith di arglwydd. A llenwi ni unwaith eto gyda'r gwefr sy'n dod o dy nabod di ac yn cael bod rhan o dy deulu di a dy gynhadaeth di. So arglwydd, wnei di llenwi ni gyd gyda'r ysbryd glân o'r newydd y bore yma. I ni allu mynd allan a chwarae ein rhan ni yn dy waith di. O dod â ti mewn i bywydau pobl eraill o'n gwmpas ni arglwydd. A dyn ni'n dweud bore yma arglwydd, dyma ni i ti. Defnyddio un ohono ni arglwydd. Enw di, dyn ni'n gweud.